Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 20 tarík, 8 mac, 2024, Mongolbar. Arkanor bútore kissú kissú elakar mazé Rohingyar zin juan fuain ókkol asé, morotfuain manúic ókkol asé, híinore gurusól beseban 50 lak óite 60 lakor bútore besa kina ódde endilla kissú report asé. Mondur here zin kemor bútore manúic hodún golai ore aijje, ítarar biyaram ar ítarar hána, biyaramor elaj ódde hána loi ore beci dukkót, híinore uzu kiyal raibálla buli aroz goijje. Mog bagi, AA, aró oinno oinno zetodilla party ókkol asé, group ókkol asé, híin beggúne ódode Rohingyare yó Rohingyaye, Mog bagi faile yó Rohingyare, AA faile yó Rohingyare, military faile yó Rohingyare maribó de héndilla halot dahá zar. Añára beggúnottún, añárar zobinolla, añárar hókolla, añárar raitolla, añárar azadilla zin átiyar dujje de báiyain ókkol asé, inore sáñt don sai, yar age zodi añára dhoilla bodhoilla partyre support gorí ore zodi seder beder goijjí de óileyo. Arkanor mazé, especially Busidongottún añí nize baze hotá hoiyóre kissú endilla information ókkol faiyí, zin añárar maincóttun zanonan beci zoruri. Busidongor kissú kissú farar mazé Mog bagiye farar dhai dhoóñr, dhoóñr manúic, faijjaye mane de héndilla manúic asé de híin beggúnore mitinot dhahaiyóre hítarattún Mog bagire manúic diya foribó en hoiyóre demand goijje, dibállai buli hoiye, order diye. Ei yíanore fura goríbállai buliyóre, Mog bagire manúic dibállai buliyóre, ekre kuattún duizon yatoba yattún beci héndilla héndilla goríyóre, ítara héndilla goríyóre faisala goijje faijja ókkole. Ei manúic ín dibállai buliyóre, Mog bagire manúic dibo de manúic íba 50 lak óite 60 lak tiañr bútor kina forer. Kissú kissú zagar mazé farar dhaidhor manúic asé de híinor huzze inde nam asé ar hítara oinno oinno farar mazé dua zaiyóre, zennor mazé manúic mile, yían mazé 50 lak óite 60 lak diyóre goribor fuain zin asé, híinore kiniyóre nizadde Mog bagir mazé dibálla, héndilla kissú jinis funa zar. Añára beggúne hoi fari de Mondur mazé kissú ódode mozulum ókkolore baindé de nizor zobinor mazé baindé de kemp inor mazé golai óiye. Golai eronor baade hítaralla hono hána ar adde elajor, biyaramor honokkáda, elajor honokkáda mouka no raké, hána eno der, racon eno der, biyaramolla dabai ocud goríbar hono mouka nai. Ei kemor manúic íne hítarar kissú hána fani raconollai ar kissú dabai ocudollai, elajollai buliyóre aroz gorer. Añára beggúne hoi fari de hotá, Arkanor Mog government ók yatoba military government ók, Mog bagi ók yatoba military ók, tará Arkanor mazé hono NGO cóñce goilto no de, hono media cóñce goilto no de. Tóile e halotor mazé kemor bútor asé de manúic ínore Mog bagiye golai aijje hoile Mog bagiye zodi racon no der en hoódde óile, NGO góliyóre hono modot gorí no farer en hoódde óile, añáttu de tuáñttún añára héçiyar manúic dótollai buli modot gorónan beci zoruri. Kissú báiyain asé online ot ar offline or mazé jinis inor uore ham gorer, ítara inollai campaign gorer, tiañ ókkol tuler, zin tiañ ókkol tuler, kemor mazé Arkanor bútore zin kem bañdiyóre zamela gorer, noiya halotor mazé zin kemot golai zin ore modot goríbolla buliyóre, añára hókkol uggúa báiye ze zedún fari hédun diyóre, héndilla sóiyi sóiyi ham goredde, campaign goredde, tiañ tuledde, hítarar fúañre camel onnan añárar hók bone. Zará kem inor elakar manúic asó, yato Mondur hañrir mazé kem in sinó de manúic zon asó de, héndilla manúic asó, taráttuno nize baze contact goríyóre, halottore zasai gorí sai, cek gorí saiyóre, nize baze yó ze zedún faror hédun, dui zoinna, fañs zoinna group bañdí faro, nize ga ga faro, modot goron sa. Añárar koumore añára zodi modot gorí no fari en hoódde óile, NGO r acá ar hotákkal goijjum. Arkanor bútottún, yatoba Arkanollai moumor zindigi hondilla óibo hoódde hín, báfedde héndilla kissú maincé hoódde. Arkanor mazé e halot dahá zadde, Moge yó, military yó, yahá tok ke añára Rohingya zin átiyar dóijje, inore, ini yó ódode Rohingyare maraibó de, mara foribó de, maribó de, héndilla ekkán halot obosta dahá zar. Yíanor mazé honikka confuse no óiyo, detail or sáte hoi. Yar age military r mazé zin Rohingya goijjil, ar kissú manúic Mog bagire gola foijje. Tóile Mog bagir de military hoijjar mazé duni dhaye Rohingya fuaindinore muntu di, dui dinna tin din uggúa diyóre, hattuc uggúa diyóre, salai uddá no zane, Rohingya gin mari félaiye. Eçé hottún Mog bagir fúañre Rohingya giyé de hínore, military r fúañre Rohingya giyé de hínottún mara foijje, military r fúañre Rohingya giyé de, Rohingya Mog bagit accíl de hínottún mara foijje. Ehón añárar mujahidin báiyain de yó elan gorí diyé de, Mogor fúañre, Mog bagir fúañre zin Rohingya ókkole sáñt diyóre aiba, tuáñrare añára maf gorí no faijjum. Kiyá, zodi taráre maf gorí, ó, iín Rohingyar fuain Mog bagir fúañre aiccó de en hoódde óile, hítarare no maredde óile, hítara Mog bagir order loiyóre, hátiyar dóijje de báiyain híinore guli gorí mari félaibo de ótolla buli, jihador mazé, zuddor mazé, lorair mazé ezzonore ezzone basi no fare de ótolla buli, ítara yó maribó de yían clear elan gorí diyé. Mog bagir fúañre ziín Ruáingar fuain ókkol táibo de dahá zaibo, muúntun zaiyóre héndilla alot obosta óibo. Iín Ruáingar fuain kúciye Mog bagir mazé giyé de noó, itaráre Moge, Mog bagi ókkole mojbur gorí, jan basaibólla bóli, hári nofari mojburir sáñte ére giyé de héndilla óibo. Tóile yián tin buzá zadde, ei Mog bagi híine ar militari edduwa mili zuliyóre ódode Ruáinga, baki ziín Ruáinga asé híinore Ruáingar áta maraibólla bóli program loiyé de héndilla alot obosta dahá zar hoiyóre afsus gorér. Tóile báiyain, yór mazé arekkán hotá hoibólla bóli saiyúm de. Añárar maincé bicí aijjó confuse or mazé táki giyé goi. Honókka hotá hoiyé hoilé ite folanáre dei no fare de hoiyé de falla, ite folanáre dei fare de hoiyé de falla, en hoiyóre bicí thanatani goré. Ehón hoibár hotá ziyán asé, yían óiye de, Arkanor bútore manúic ziín accíl, híin tó aijja 10 zon, hailla 500, furu 200 engori engori furai feler. Muúntun ar hozon asé de híino, Allah Allah ziín dahá zar iín motabek furai felaibó eddin no eddin. Noóile dáiboi, noóile furai felaibó, noóile mari felaibó. Tóile Arkanor zobinor zodi hókdar basi táito mone hoódde óile, añára beggúnottún ek abasor sáte, ziíne Arkanor mazé añáráre hók loi dibálla, yátoba añárar hók basi táibolla, hók faibolla, añárállai bóli fight gorér bóli hoór, átiyar dóijje bóli hoór, ítarare support gorá foribó, ítarare sombotti zurai diya foribó, ítarare átiyar zurai diya foribó, ze zaré fosón goró. Yór mazé aññí honóggua gurúfor nam mention gorí óre hoi no farir, kintu tuáñttúno ahol asé, tuáñttúno buddí asé, tuñío laf gunári, gom hóraf, lal hala sinó de hér bútottún, tuáñr gún tuñí báfiyóre, tuáñttún zaré gom lage, zeén gorí faro, zendilla gorí gorá foré, héndilla goríyoré tuáñttúno nize sáñt don sa. Ebar kiyólla diba, haré diba, keéngorí diba hoódde yían tuáñr faisala tuñí loibálla aññí aros gorír. Tóile báiyain ókkol, ei hotá ziín hoilam, aziya bout din baade ze video gán aññí record goillám, e video yíanor mazé abas faiyó de, zuban faiyó de añár óiliyo, e hotágin añár no. Iín óiye de kessú aññí izzot gorí de, aññí dei fari de, aññí fosón gorí de, aññí mani de, héndilla kessú murubbi mastor ókkolor hoiyé de hotá, hítarar hotáre añár zubane aññí onorár muúntu share goillám de. 1 August macor uggúa, ar 1 August macot ar uggúa. Mazé mazé goijjé de iín ebbe no hoilam. Tóile yar bútore ziín nizor zobinor mazé, nizor farar mazé, nizor miyunor mazé kemp golai ze, kemp to golai ze de ze, here na hána nai, na dabai ocud nai, fuñt na bála gorí óre manúic táa de héndilla bebosta gorí faijje. Tóile hítarar aram biyaram adde hána lona loiyóre bicí dukkót. Endilla adde hóbor faa giyé de asé, añáráre mariyóre mari féla no foribó, guli mari, bum mari mari féla no foribó. Añára zebáfe endilla uwaiccá halotor mazé ar biyaramor elaj no faidde así, añáráre ar dui sair fañs din zodi endilla rakí diyé de óile, añáráre mari mara no foribó, añára eddurot mori zaiyum goi. Mondur hóbor. Tóile báiyain ókkol buzi faijjó bóli acá gorír, bála táiba, kúcit táiba, hárottor duar mazé raiba. Gom laiggé hoódde óile video gán share goríba. Arkan zindabad, Rohingya zindabad, Arkan zindabad. Bye bye.